Tervist, head Tartu televisiooni vaatajad! Käes on esimene aeg uueks saateks, milleks on Majakas. Ja esimese saate puhul on loogiline valik, kes on tulnud koos minuga siia stuudiosse täna rääkima. Jaan Toots, Keskerakonna Tartu piirkonna juht. Tervist, Jaan! Tere, tere! Aga räägi, kuidas sa üldse said Keskerakonna Tartu piirkonna juhiks? Selle ümber on palju kirjutatud ajakirjanduses. Kõik ei vasta tõele, ma arvan, et palju ei vasta tõele ja on nagu siukene konkurentide laim, sest tegelikult oled sa ju tore, vahva ja vapper mees. No see vastus olekski selline, mis kõik naerama peab, et rahvas tahtis. Et meie erakonna liikmed, kui ma olin kandideerinud 19. aasta Riigikogu valimistel kevadel, kus tuli teine tulemus Tartu linnas, mida ma loen oma esimeseks väljatulekuks väga, väga suureks tulemuseks peale Aadu Musta, siis kuskil suvel hakkasid jutud, et Aadu Must nagu ei soovi enam seda erakonda vedada ja temal olid oma kandidaat ja meie juhatusliikmetel olid 12 kandidaati ja tuldi minuga ka rääkima. Nii et ma algul küll puiklesin, et ma kujutsin ette, mis see tähendab sellisel tasandil hakata erakonda juhtima. Tartu ei ole nii sama linn, me kutsume ikkagi hea mõtete linnaks, ta on teaduse linn, ülikooli linn, et väga, väga spetsiifilise elanikkonnaga linn ja siin on väga raske igasugu muutusi küll ellu viia, aga kuna ma olen Tartus sündin poiss, elanud 7. aastani Tartus, siis nagu ikka juhtub perekonna viimisega Tallinna, läksin Tallinna, olen teadliku elu Tallinnas olnud, aga pidevalt Tartuga seotud sõbrad siin. Ja siis ma selle otsuse võtsin vastu niimoodi, et augustikuus hakkasin erakonna liikmetega käima tutvuma ja kohtumisi tegema ja tundsin, et toetus on suur ja septembris siis valiti ülivõimsalt ära. Nii see juhtus. Ja tegelikult mingiski mõttes võib öelda, et sinu saamine Tartu piirkonna juhiks on rahva või ütleme demokraatia võit establishmenti üle. Noh, nii võib öelda ja kindlasti see võit võis olla ainult üürike, sest kohe hakkas pihta argipäev ja tõsine töö. Tegelikult, mis me siin räägime, mitte kedagi solvamata, kui mõni inimene on 20 aastat eesotsas, siis kindlasti kas hakkab ennast kordama või tüdineb ise. Et kindlasti oli vaja värsket vaadet ja miks ma üldse nõustusin on see, eriti praegult enne kohalike omavalitsuse valimisi, et mida Tartus ära teha. Et tõesti mul süda Tartu pärast valutab, Tartu linn vajab tegelikult sellist järsemat muutust, ma mõtlen elukeskkonna suhtes. Sellepärast, et ega Tartus on ju olukord sama, mingis mõtteski on ju ajalooline situatsioon. 25 või 30 aastat ei ole siin noh, midagi suurt tehtud, stagnatsioon on. Ja Tartu ajaks ju samasugust muutust kui näiteks Keskerakonnas siin sinu juhiks saamisega. Noh, mina nii ei läheks, et stagnatsioon on, ma nii räigelt ei ütleks, aga ma ütlen, et ega nüüd et Tartu tänava pildis palju muutunud ei ole. See midagi suurt ei ole tehtud viimasele. Suurt ei ole, jah, see on õige. Ja miks me siin seda väga ära liidetatud küsimust suure linnaaliga toetame? Tegelikult see on ju vaprate linnapeade algatus reformierakonnast juba aastat 16-18 tagasi. Lausa leiti koht selle halli ehitamiseks Ermi kõrvale. Isasi, kas see koht kõige õigem on, ma arvan, et ei ole, aga see on üldse vara rääkida. Küsimus on, kas see saab teoks. Ja näiteks, miks me selle linnahallis nii väga kinni olen, et Tartu peaks ikkagi Lõuna-Eesti tõmbekeskuseks saama. Täna me sellest räägime, et ta on, aga ega ta ei ole. Kui me vaatame Ermi, mida riik üles ehitas, arvati, et sellega pannakse rahvas väga liikuma, siis peale riiklike ürituste ega siin suuri üritusi olnud ei ole. No ta ei ole Tartu kuidagi seotud. Ei ole kuidagi ja kuidagi ei pand Tartut elama. Nii aga arvati, et Lõuna-Eesti rahvas hakkab siin käima. Aga linnahall on ikka pelgalt teine küsimus. Jutt on täna siis 5-6000 saalist, mida kahel tasandil saab opereerida. Eelkõige saab temast olema perekeskus, peredel käia ka täna peale AHA-keskuse ja suure basseini Tartu linnas ju rahva jaoks midagi mõeldud ei ole. Teiseks kindlasti suured spordisündmused. Ja Tartu ei ole ju siia maani võimalikule suuri sündmusi tuua, sest selleks on vaja pealtvaatajate kohad ja kuna meil 2/3 aastast midagi tilgub üle, on see siis vihm, udu, lume, lörts, lumi, siis kindlalt on vaja see sise ruumides teha. Ja loomulikult meil on olemas Tartu kontsert, kes teeb 2/3 Eesti kontsertitest.
ja nemad on mitu korda pöördunud ja ütlenud ka, et kuule, et aidake, teeme midagi suurt, kus sugu tuua kontserte. Ei, no kõik on õige, aga no, linnapea ütleb ju seda, et ega me teemegi sükkuse asutuse, et inimesed tulevad ja hakkavad käima ja on sükke kultuurivärk. Ja sükkoga isegi mina seda üldse enam seda asukohta ka enam ei vaidlusta, mina ütlen, et sükkot üldse ei ole vaja. Et sükkoga on teed sedasi, et raamatukogul on vaja ühte korraliku raamatuhoidlat, sest eks see raamatukogu järgmise 5-10-15 aastaga läheb ikka elektrooniliseks, midagi teha ei ole. Me seda ei usu, aga kõik muud asjad elus näitavad, täna juba käivad kõik koosolekud elektroonilised. Ju see raamatuhoidla tuleb teha, aga see kindlasti ei pea olema kesklinnas. Nüüd, kui me räägime kunstinäitustest, ma olen isiklikult ERMi direktoriga rääkinud, et ERMis on meetrite, kümnete, isegi üle minu mõelest üle 150 meetri jooksumeetri pindasid, kuhu panna näitust üles. Seal on olemas nii nimetatud söökla, mille pool võib kohe ära kaotada. Seal ei ole kunagi nii palju inimesi söömas käinud, kus tulebki 400 inimese saal, mida tahetakse sükkusse teha. See on Tartus olemas, meil on olemas vanemuine, vanavanemuine, meil on kontsertsaal, meil on kõik need 400 saalid olemas. Et sellepärast ma ütlenki, ma ei näe selle sükkole 60 miljoni raha sissepanekut, mitte mingit otstarbet, teiseks Tartus on nii palju asju vaja teha, mida saab teha selle rahast. Ei, no sa ütled õigesti, sellepärast, et ega linnavõim ja üldse võim peab ju vaatama tulevikku, aga praegu on nagu selline tunne, et planeeritakse, projekteeritakse tänases päevas, tänaste vajaduste järgi ja isegi võib-olla isegi mineviku vajaduste järgi, et need ei ole isegi tänased vajadused. Ja noh, tahetakse lihtsalt siukest poliitilist feimi saada võib-olla mõnes ringkonnas. Sul on vist õigus, et pigem on see sükko läinud poliitilise kempluse objektiks, et kes keda. Et mina seda nii kindlasti ei võtaks, et kui neil väga on sükkot vaja, no parki seda kindlasti ei ole vaja ja kui on vaja raamatukogu, nagu ma ei hakka kordama, et see võib mõjale teha, aga et tuua Tartu tõmbekeskuseks Lõuna-Eestile, kus 70 km raadius elab 310 000 inimest, ta on Lõuna-Eesti keskus, et selleks on vaja tõesti midagi teha, mis rahvast kõnetab. Ja kui nüüd rääkida üldse Tartust, miks mul süda valutab, et ka Tartu liiklustega korraldatud ei ole, praegult tehakse nagu Riia maanteele tehakse sellist no, suur ehitust 5,6 miljonit, mida oleks saanud lahendada kindlalt kolmandik odavamalt ja kindlalt poole kiiremini kogu selle keskuse, ei pea tegema ajaloolist sellist mälestusmärki sinna nagu täna tehakse ja sinna raha uputatakse, et see on nüüd kuidas öeldakse, mõtetu, liiklus on 2 aastat kinni, et selline nagu üldjuhtimine tõesti puudub. Aga miks sa arvad, miks nad niimoodi teevad? Kas see ei on nagu mõtlemise piiratus või mis see võib olla? Või lihtsalt las minna meeleolu, et inseneri nüüd on samuti, et kui tehti nüüd, noh, võeti juba otsus vastu teha, nüüd olgu nii, et need 2 auku tunnelid, mis sisse lükatakse, ma saan aru, et ühe tunneli tegemiseks pidi üks tee pool kinni olema teise jaoks teine pool, aga miks ta nüüd terve aasta üks pool kinni on, kui tegelikult see liiklus oleks võinud kohe lahti lasta. See on ju tuiksoon meil Riia tänav. Et võt, niisugustest nüantsidest ma aru ei saa, see näitab nagu ei taheta vist juhtida õieti. Ei, no vaata, mulle tundub ka, et minu kontor, kus ma istusin, oli aastaid Raekoja platsis ja eelmisel suvel oli ju see Raekoja platsi esine tänav oli kinni. Mulle see nimi ei tule meelde, mis see tänava nimi seal on, aga autod seal sõidavad ja autod seal suvel läbi saanud, oli mingi jalakäijate tänav tehtud. Et see on minu arust on selline mõtteviis, nagu kas see on siis reformierakondal või millel, et ühesõnaga, et teeme sellised hästi suured piirangud, et inimestel oleks nagu ebamugav ja ei saaks nagu korralikult elada. Nagu. Ja see on vabaduse puieste, millest sa räägid ja tehti nagu siis, eks ole, selline rahvapuiesteeks, et tõmmati tuiksoon kinni, isegi kõik linnaliini bussi, ütleb, mis linnaliinist rääkimata, aga linnade vahelise bussi pidi leidma teised teed sõitmiseks. Õnneks oli see ju suvi ja ülikoolid ei olnud õppesessioonil. Et see kindlasti hallus väga palju ära ja ma ei usu, et nüüd rahvas seda nii väga kasutas. Ma käisin paar korda vaatamas. Nädalavahetustel jah kasutati, aga ta oli ju nädala sees ka kinni. Et niisugused, mina ei leia, et need õiged on. Eks siin on proovitud ka, ega Tallinnaski taheti teha Viru ringist kuni Vabaduse platsini tee kinni. Õnneks linnapea vahetus ja see jama lõpetet ära. See oleks kapitaalselt muutnud inimeste liikumisvõimalusi, ummikuid tekitanud. Et üks niisugune asi, et mõelda, me teeme midagi jalakäijate jaoks, see ei tule välja. Meil on maailmas nii palju
vanulinnu ja kitsaid tänavad, kus siiamaani, näiteks Itaaliad, Hispaaniad, kus autod sõidavadki teed vanalinnas ka väga vaikselt, rahva vahelt, ei pidurdata kellegi liikumist, aga tehakse mõistlikult. Et sulgemised mina ei leia, on see kõige õige masin. No, absoluutselt ei ole. Ja see on väga märgiline. Vabaduse põiest teeb annakse kinni. Aga no, ma tean, et Nõmmel näiteks on Pärnus mingisugused jalakäijate tänavate projektid. Ja linnavalitsuste suhtumine ongi nii seal, ütleme Nõmmel, kui Pärnus olnud see, et noh, me teeme jalakäijate jaoks, nad saavad rahulikult seal istuda ja autod ei peagi sõitma. Aga küsitakse, et aga kus siis ärid saavad, ütleme, et kaubaautod juurde. Ja, ai, no see on juba nende asi, noh, ega ärid ei peagi seal ei olema. See on selline ettevõtluse vastane ja selline... No võibolla Pärnus on, nagu ma olen kursis hästi Pärnu linnaga, et on see võibolla isegi ära õigustanud, kui olid need suured turismid, et kas ta nüüd peaks talvel olema, see on ise asi. Et võibolla suvel 3 kuud see üks osa, mis on jalakäijate tänav, näiteks Tallinnas ju Viru tänav pandi kinni. Ja ega seal suurt liiklust ei olnud. Kaubaautodele muuses ligipääs hommikutundide lubatakse, lihtsalt see paneb nad rumalasse olukorda, et kaubaautod peavad hommiku 6-8 ära käima. Et see on nüüd organiseeritav, aga kui sa tuiksoone kinni paned, et see on küll imelik, et neid asju peaks olema. Aga ma vaatan ka laiemalt seda Tartut, ma vaatan üldse ka meie puhkevõimalusi. Olm, mis on, Tartu on ikkagi 100 000 elanikuga linn. Tartu tegelikult on suurem, minu käest on mitu korda küsitud, et kas ma näen, et Tartu läheb suuremaks. Mina arvan, et lähivaldade arvelt Tartu läheb suuremaks. Ja sellepärast valla elanikud ise soovivad. Täna on ju mitu korda küsitud, miks buss ei sõida üle Tartu piiri, kuigi inimesed elavad nagu valla piiri, see käivad Tartus tööl. No siis tulekski seda piiri mõistlikult nihutada. Et nii ta on. Ma saan ka vallajuhtidest aru, et nemad jälle osa sissetulekutest saavad inimeste maksudest ja maksud laekuvad sinna, kus inimene elab, et seal tekib selline administratiivne küsimus, aga seda tuleks teisiti lahendada, ega ei saa nõuda, et Tartu linn teenindab siis valla territooriumit. Aga mis puudutab näiteks, ütleme, Tartu linna sise tingimustest, ega võtame suured magalaroonid, üks nendest on siis Annelinna osa, kus tegelikult ju puhkuseks mitte midagi mõeldud ei ole. Meil on ideaalselt kaevatud 2 Anne kanalit, tõesti tema ette eesmärk oli kunagi teha sõude kanal, sillalt läbi kaevatud, täna on see komplitseeritud, aga ka neid 2 juppi annab ju väga ilusti ära kasutada ja me oleme siin oma keskis just arutanud ja teinud ka ühe plaani, ma olen selle korra Facebook üles pand, et ühe osa kanalist, kus jõest tuleb ojake sisse, seda oleks vaja natuke kohendada, laiemaks teha, et väikse paatidega saaks tulla. Ehk teiste sõnadega, meil oleks võimalus teha Annelinnaossa sellise puhke tsooni, mitte pargina, vaid jalutamiskohtadena, välikohvikutena ja paatidega ligisõitmiseks, sest Emajõgi on väga pikalt väga hästi sõidetav. Ei, no see oleks kindlasti tuleviku vaatav lahendus. Aga no mina vaatan seda asja niimoodi, et sügisesed valimised tulevad, kohaliku omavalitsuse valimised ja Tartus minu arvates väga paljude tartlaste pilgud, kes vaatavad tulevikku, on lootusrikkalt just sinu peal, sellepärast, et sina oled Tartu Keskerakonna juht, sa oled linnapea kandidaat. Ma arvan, et kui inimesed tulevad välja, tulevad hääletama, nad on väsinud tegelikult sellest tänasest Reformierakonna ja sotsiaaldemokraatide koalitsioonist, mis on no, see Reformierakonna juhtimisel, mis on juba aastakümneid olnud. Kui sina saaksid linnapeaks, kui sina saad linnapeaks, mis on esimesed asjad, mida sina teeksid linnapeana? No võibolla ongi see, et kas rahvas on tüdind, aga tegelikult võibolla linnavalitsus ise ei leia uusi väljendid, kui sa oled nii pikalt võimul olnud. Et seda on elus näha olnud mitmes valdkonnas. Ka suur ettevõttes vahetatakse juhte teatud aja tagant lihtsalt, et tuua uut verd sisse, uut mõtlemist ja selles ei nähta midagi halba. Ja praegult selles mõttes tõesti, et mina ei rõhutaks seda Keskerakonda, mina rõhutaks täna kohalik oma valitsustele, et rahvas valiks ja linnapea. Ei no Keskerakond, see on partei tööriist. Jah, tööriist. Kahjuks meil teisi võimalusi demokraatias võimule tulla ei ole, sa pead ühe erakonna valima. Ja niimoodi saatus tahtel läks, et ma sinna Keskerakonna valisin, aga Tartu seisukohalt on ikka palju asja, mida teha. Ma toon näiteks ühe sellise näite. Tartu on ikkagi kultuurilinn
ja Vanemuine, üks vanemaid teatrid Eestis, ka väga suure külastatusega teater just Lõuna-Eesti poolt, siia tõesti käiakse nii busside kui autodega, siis võtame selle ette, et nagu ma ennemgi mainisin, et ega see ilmastik Eestis nüüd väga kingitus ei ole, et 2/3 aastast midagi sajab. Nüüd sellised rumalused, mida linnavalitsus teeb, et Vanemuise juurde oli tänav kahtepidi sõidetav, nüüd pandi ta ühtepidi sõidetavaks, tehti laiak kõnnide, et no ma ei usu, et seal rahvast nii palju kõnniks, ma näen seal üksikud inimesi, ma elan ligidal ja jalutan. Samas inimene tuleb teatrisse Eestis veel pidulikult, Inglismaal käiakse ja Texades ja... Aga ja kui inimesed on pidulikult riides ja sajab, nad tahaks võimalikult ligidal autoga saada seda enam, et kindlasti pool seltskonnast tuleb väljapoolt Tartut. Siis väga lihtne lahendus, ma olen arutanud siin oma mõttekaaslastega, oleks parkla ehitamine siia samma Vanemuise ette, kus meil läheb muruplats alla, teha sinna kahekordne parkla, selle peale uuesti muruplats, visuaalselt midagi muutu, mitte ei ole see muruplats all, vaid on näha kõrgusel, ja alt ülikooli tänavalt sisse sõiduga rahvas saab tulla otse teatrisse kuiva jalaga, kuiva riidega ja ära minna ja parkimise probleem eriti kesklinnas lahendaks väga palju küsimusi ära. No üks niisugune näide. Ja teiseks on ka kesklinna Riia tänava liikluse vähendamine. Ega meil alternatiivi välja ei ole mõeldud. Kindlasti neid variante on. Ma olen oma peas neid läbi laskunud, neid on mitu momenti ja näiteks sama tunnel, mis tehti praegu jalakäijate jaoks, tehti 2 Riia tänaval, oleks võinud ühest piisanud täielikult ja teise oleks peanud tooma siia raute jaama poole. Siin on ju välja mõeldud üks täna, mis oleks saanud teha jooksma ja sealt oleks vaja olnud tunnel teha. See tunneli hind eriti ei oleks muutunud ja ta oleks võinud teha autude jaoks ka. Meil oleks vaja seda Tartu liikluskoormust vähendada. Rääkida seda, et Tartu läheb autude vabaks, no kindlasti seda ei juhtu. See elu läheb meil kogu aeg kiiremaks. Mina esitlikult ei tahaks autovabaks muutuda. Ja. Ei, no seda on proovitud. Ja tegelikult on sellised inimesed väga palju. Ja seda on proovitud. Mugavus ka maksab ikkagi. Mugavus maksab, jah. Ja Tallinnas prooviti teha need bussirajad ja ajada inimese bussi peale. No midagi teha ei ole. Pirita teel bussiraja peal seda bussid ja üle teed on umbes. No inimene käib ikka autoga. Inimene on läinud mugavussooni. See on sama asi, et me õpetakse inimesi näiteks käia ühtemoodi riides. No ei pea kõigil olema erinevad riided, eks ole. Teeks nagu on Põhja-Koreas, kõik on mustas, mõtle, kui palju jääd raha kokku. Inimesed on bussiga. Ja kõik seda bussiga, sest käsk on sõita bussiga. Et sellist ühiskond on olemas veel maailmas paar tükki. Ja neid jääb väheks, et jõuga sellist asju ikka ei lahenda. No nii on, jah. Ja. Aga noortega, peredele, noortele? No noorte perega ongi ja mis mul on rõõm öelda, sa oled ise meiega ühinend ja näed, et meil tulevad noored erakonda, mis on uskumatu, et Tartu, mis on tegelikult reformikards ja reformis on tunduvalt palju noori olnud. Meil on selle aasta, ma selle arvu võtsin kokku, 31 noort inimest tund ja tõesti noored vanuses 18-25. Meie organisatsioon just kuni 30 on ja meie noorte juht on siis nagu vanem härra, ta on 28, kes on isegi Ismail on meil õppejõud Tartu kutsehariduskoolis. Ja väga hästi hoiab meie noori koos ja nad on aktiivsed, tõsi, mitte need 31, aktiivsed on 10-12, aga see on hea protsent, kui kolmandik on aktiivsed koos käivad. Et selles mõttes on hea tõdeda, et ka noortel on tulnud huvi poliitika vastu, sest nad saavad aru, et ilma poliitikata kahjuks sa midagi ka omavalitsus ära ei tee. Ei, no absoluutselt, sellepärast, et ega poliitika, iga pisikondlik tehing, lähed sa ühte poodi või teise poodi, see on juba poliitika. Ja tegelikult selle mõtteviisiga tuleks harjuda, et ega kui ise poliitikat ei tee, siis tehakski sinu eest ja siis ei olegi kodanik tegelikult, ja sa oled ennast maha kannud. Ja. Et sellepärast ka, et kindlasti on palju küsitud Keskerakonnas ka neid probleeme, mis siin on suures linnas, et võidetakse korruptsiooniga ja igast juhtumid on ja minu elu on 20 aastat olnud õigusorganites ja ma ütlen tõesti, see on väga, väga sellised sündsused asjad, mis on juhtunud, aga sellega ei saa tuua kogu erakonnale sellist märki külge. Seda ma tahan öelda, et Tartus pikka ajalu jooksul üks juhus meil oli, kus inimene mõisteti kolmandas astmes õigeks ja oligi väga nagu naljakas, ma olen nende kohtumaterjadega tutvunud. Miks ma seda teemat puudutan, et Tartus nagu selliseid asju ei ole juhtunud ja tegelikult on Tartu Keskerakond väga, väga tugev on läbi aegade. Ta on enamus ajast on lausa koalitsioonis. Küsimus on see, kas ta midagi on ära saanud teha, kuna vanem vend on nii palju vanem. Ehk teiste sõnadega reform on olnud kogu aeg ikka pea
kaks kolmandikku koosseisust ja kolmandikul on siis kõrval Keskerakond. Vastavalt nii võetakse ka need soove täita. Nii et see on see kurb asi, et kui koalitsioon töötaks võrdsuse printsiibil, et ka Tartu raha saaks võrdselt jaotada ja anda oma mõtteid sinna kaasa, mida teha, mismoodi. Ma arvan, siis oleks see Tartu natuke teisiti olnud ka arenenud. Võib-olla ei oleks, kõik oleme veel sellest, kuidas juhid on. Et näiteks ma saa küll ei küsi, aga ma olen nagu olnud viimased 20 aastat eraettevõtluses ja väga rahvusvahelised olnud töötanud Londonis, olen 4,5 aastat Riia sadama asedirektor olnud, et ma olen näinud ka teisi riikide toimimist, ka meie Eesti suuri. Et mul on ette heidetud, et sa juhid, püüad juhtida erakonda nagu ettevõtet ei tule välja. Mina arvan, et tuleb välja. Mõistuse pärane on. Jah, mina arvan, et see just ongi, sest meil on ikka liiga poliitiliseks ka juhtimine läinud. Ja mina julgen kritiseerida ka meie juhtorganeid ja tegelikult peab olema julgem ka valitsuses. Kui ei ole oma erakonnast inimest võtta, siis sa kutsu kedagi sinna tööle. Aga tegelikult nii, et lihtsalt see inim peab olema käinud kas riigukust läbi või õtta, et no me otsime kellegi, kes sinna kuidagi sobiks või me edutame teda selle pärast, et ta saaks olla korra minister, siis tegelikult see on viinud selleni, et meil vahetud valitsuses, ma ei kujuta, et 4-5 ministrit aastas, mis on ebaloogiline. Ei, noh, tegelikult minu seisukoht on nagu see, et selle pärast meil Eestis ja ka Tartus asjad ei lähe, et riiki ja ka linnasid, valdasid ei juhita nii nagu ettevõtte. No sageli alvustatakse, et aktsiaselts Eesti Vabariik. Aga see oleks igati mõistusepärane, sest ettevõtja juhib ettevõtet ratsionaalselt ja ka riiki või linna. Tulla. Et kasumisse tulla. Ja samamoodi tuleb linna ja riiki juhtida. Ja. See on tõsi, et kui me vaatame ikka suurriik, Ameerika Ühendriike, Jaapanit, Inglismaal on natuke teisiti, seal on selline poliitiline juhtimine on küll, aga seal on kantslerid, ehk ministeeriumi juhid on rangelt alt üles kasvanud. Et Inglismaad ei saa näiteks tuua, seal on tõesti nii, et üks minister võib mitme ministri ameti peal olla. Aga sellised riigid, kus aga on koolitatud selleks. Jah, nii ja naa, aga näiteks presidentaalsed riigid, Prantsusmaa, Ameerika Ühendriigid ja Jaapan, raudselt on ministrid on spetsialistid. Et nad on selles süsteemis töötanud teatud aja, nad tunnevad süsteemi. See on nüüd küll kindlalt fakt. Aga sina kui ettevõtja, minu arust on väga hea, et sa oled ettevõtja ja siis linnapea kandidaat. Mida ettevõtjate jaoks saaks paremaks teha Tartus, et see keskkond oleks parem? Ettevõtjate jaoks ongi sellised reaalsed ja mõistlikud nagu lahendus, nagu ma tõin näiteks, et linna jaoks midagi ära teha. Esimene kindlasti on ühendusteed, liikluskoormuse vähendamine. Meil on võimalik täielikult Tartus neid ühendusi juurde tuua. Komplitseeritud kindlasti raute ülesõit, ainuke ongi Riia tänav, kus raute ülesõituse ei pea tegema. Me peaks leidma veel ühe lahenduse, kus raute alt läbi tuua. Veel kord räägin, et mõistlikult kasutades raha, mitte nagu siin jalakäijatele tehti, et oleks ühest august küll piisanud. Kindlasti on ka sellised väiksed momendid, mida on ka ettevõtjad ütlenud, et tegelikult me peaks kuidagi leidma linna ja riigi koostöös siia ettevõtlust. Aitame ettevõtlust, sest tegelikult ju millest me elame, maksumaksja rahast elame. Kogu Eesti riik, kui sellest hakkaks ka saama suured ja kõrged inimeste aru, et ettevõtlus on see, kes kogu riiki ülal hoiab. Et tihti peale nagu sellest aru saada ja ma olen ka kuulunud kaubandustööstuskotta 18 aastat, et esimesed riigi presidendid ikka meil väga arvestasid kaubandustööstuskoja juhatuste liikmetega, said aru, et kus kohas see raha ikka riigi ettevõttesse tuleb, kust riik ülal hoitakse. No sest nemad olid ise ka alustanud ettevõtjate või põllumeestena. No päris nii ei olnud, eks ole, no, Lennart Meri ja aga Arnold Rüütel, kes on tõesti olnud, on nii, on sovhoosi direktor, kui on Tepa rektor ja on reaalses elus olnud, mitte ei ole kukkunud poliitikasse, et selles mõttes nemad väga austasid ettevõtlust ja ettevõtete juhte, saades aru, kus kohas see raha ikkagi riigikassasse tuleb. Ja kui nüüd Tartu juurde tulla, siis Tartus tuleks samuti. Tuleks vaadata, millist tööstust saaks arendada, mida riiklikult aidata siia kas investeeringuid teha. Küll meil leidub neid, kes need investeeringud ellu viia. Sest oleme ausad, ega Tartust on ju tööstust tasapillu välja läinud. Viimane oli Sangar, kes tegelikult ei suutnud konkurentsis välja püsida, kuna õmblemine mujal sellistes kuidas ma ütlen teile, kolmandates riikides on tunduvalt odavam tööjõud ja viib oma tööstuse välja, aga sellega ei Tartus vähemalt 200-300 inimest ilma tööta. Sama on ka ükskõik, mis tööstus ei olnud, meil piimatööstus, leivatööstus, mis on kõik teed ju Tartust välja läinud.
ja inimesed küll püüavad kohaneda muude ametitega. Nüüd korona muidugi tõi suure paugu meile turismi ja toitlustusse. Mõned sellised naljaambad ütlevad, no ju siis ei olegi vaja nii palju meil neid toitlustusettevõtteid ja hotelle, no mis tegelikult on väär. Ega Tartusse ikkagi turist on ju väga oodatud ja turist on see, kes ikkagi toob raha sisse. Ja täna sellises kasvavas tarbimisühiskonnas, nii see on tegelikult, inimesed tahavad ju raha ikkagi ka kuskil oma meelelahutuseks kasutada ja selleks on turism, aga see ei ole ainult siis restoranis istumine oma inimestele, vaid turistidele. Nii sa tahad öelda, et tegelikult tulevikus Tartu linn, kui ütleme juriidiline isik siis, võiks olla selles mõttes ju partneriks nendele ettevõtetele, kes Tartus tegutsevad ja mingiski mõttes olla käepikendus näiteks ka suhtluses võibolla riigiga, ministeriumiga. Ja kindlasti, et teha selline õhkond, et siia on hea tulla ja siia mingi tehas üles panna, sellepärast, et kindlasti omavalitsuse abi kulub alati marjaks ära ja mõtted, et teha. Inimeste eest tuleb hoolitseda, et neil oleks tööd, et neil oleks millega tegeleda. Täna ju väga palju jäävad inimesed ilma tööta, kes reaalselt teavad tööl käia. Kui realistlikuks sa pead seda või mis tuleks selleks teha, ütleme siis niimoodi, et me saaksime hakata ellu viima kõike neid asju, mida sa siin rääkisid? No see oleneb Tartu rahvast ja tegelikult mina sellise pöördumise proovin hakatagi tegema ja rääkima, et erakond erakonnaks. Et meil erakondade põhiline see poliitik on üles ehitatud, aga kohalik omavalitsuse valitsuse valimistel võiks vaadata, jah, et keda toetada, kelle mõtted Tartus korda lähevad ja me püüame kõik selleks teha ja ka näidata, mida me tõesti tahaks Tartus ära teha Tartu linna edendamiseks. Mina väga resoluutselt hoian kahed valimised lahus, ühed on riikliku valimist ehk parlamenti ja teised on kohalik omavalitsus. Jah, riigivalimised ehk parlamendivalimised, seal inimesed valitakse Toompeale, nendel on kolm ülesõnad, välispoliitika, sisepoliitika ja õigusandlus. Aga kohalikes on meie elu organiseerimine siin Tartus ja sellepärast need mõtted, mis ma täna välja tõin esimeses saates ongi, et Tartu tahaks teha elavamaks, inimsõbralikumaks. Ja ärme unustame ka ära, et üha rohkem inimestel tekib vaba aega, nad tahavad seda kuskil kasutada, mitte kodus televiisoris istuda. Kuldsed sõnad. Aga head televaatajad, sellega on meie seekordne saade, esimene saade läbi. Siin kõlasid head mõtted ja mina omalt poolt ütlen seda, et valida ja eelistada tuleb alati tegijaid ja tegijad tunneb ära sellest, et nad teevad, mitte ainult ei lobise tühja juttu. Suur tänu veel kord vaatamast ja kohtume juba järgmises saates.